Sea jotanirangko da·o dipet man·kuja. Indimangba Turao Governor House-ko rikani, winter session-ko ra·baani, Secretariat Office-ko tariani, iarangni skango Meghalaya State-ko tarina a·bachengoni, map salchengoni, a·ba rama tarina skangan soi ka·gimin agreement-rang, dolil segiminrang donga ineming knaa. Indimangba, da·alo nakingking ia dolilrang ba agreement-rang dongama dongjawa, uko sandina, ku·silritingchi ka·e golpoatora, haida dongkugenkon, ba a·songko a·doko chalaigipa office-ko kammitingo kamahakon ine koborko man·soenga. Indimangba, jeko skango tarie donangaha, Pa Captain William Sangma, uako nirok sandina, uako am·riktna, ia dakgipa office-rangko rikdilna, chinga AHAM, A·chik Holistic Awakening Movement Organization, ja·ku de·aniko de·na gita miksongenga. Jedakode an·chingba Meghalayani bak ong·e, Meghalayani gnigipa skotong ong·e, ia indakgipa office-rangko nanga. Indakgipa office-rangko rikaniko, indakgipa dilanirangko chingnaba iano nangenga ineming demand ka·na gita chingade lekka sena gita chingade ku·mongpaenga. Uni gimin, chingni miksonge, ia Bolonggitok songo, Tikrikilla unit-ni ong·atgipa meeting-de, tom·bimonganide, chingni na·simang baksa ku·monge ja·ku ga·anisan ong·gen. Dingtang dingtang issue-rangko aganangaha, knaaha, kusi ong·e jakpatokaha. Iako noktangtangchi ange, mitake mitue, aganjujae, rogija, bisongni ja·ku ga·a nama, bisongni dakdila namenga. Hai songni nokni nokmarang, hai jong ada nobirang, an·chingba songni nokni mande ong·e, A·chiksan ong·e, an·chisan ong·e, be·ensan ong·e, bisongni dakanio, re·mikkanganio, jak on·pana, sku chilpana ine ka·donggenma, ma ku·monggenma, uko na·simang dakpaode namgen. Maina ino meeting knae, nokcha pil·ango, ki·sang tike ango, ia andin bu·aria bisongiba, bu·are golpoa, dakgide on·jawa, rikgide mesokjawa ingen. Indiba chingni dakgimin kamrang, rut gijan biteko mesokgen. Unigimin anga aganengachim, meeting ge·sao agan me·apa gnang, chonmitingo do·chokna dol·a, kirosko bolgrona sol·a ine. Da·ode AHAM-de do·chokna dol·miting. Indiba jensalo kiros bagen, na·simang bolgrona sol·na sandigen. Uasan ong·aija, dingtang dingtang dakgipa obostarang sokbaenga. Mitchipe niaton nikaia. Ku·sikchi knaa, nachilchi knae, gisiko basokoba ka·a, be·a, a·duk man·a. An·chingni nokmechikko, an·chingni amani songko, ambini chigako, jawa gipin jatrangha ra·na sekna bang·jaengjokne. Unigimin an·chingde mikrakna nanggen. Unigiminsa awakening ine chinga dona. Tusidimna bejok A·chikrang, tusidimna bejok atchurang. Na·simangni tusidimanichi, na·simangni mitchipe donganichi, da·alo A·chik jatna dingtang dingtang dakgipa neng·nikanirang sokbaenga. Chinga minio chairman-ko gronga, District Council-o. Ro·pret tanga biming, 1952, 1952-oni da·ona kingking biming segiparangko nie anga sing·aha. Ia bimingrang, ia manderang tangengkuode, ade sing·genchim. Maina da·ona kingking bisongmangara an·ching A·chikni niam aro retiko segate ra·ja. Maina tarija, maina ripingja. Uni giminsa da·alo AHAM, Garo Customary Law, uako dakdilenga, dakanggen, aro dakkuanggen, be·en pilja dipet, chinga Garo Customary Law-na dakgrikgen. Dake dingtang dingtang detail-rangko man·soa, on·anirangko niksoa. Chingni gronganichi, chingni sandianichi kene aida walon bisongde pass ka·gitike watatako DC-ni through pringoiangosa chingnaba lekkako on·a. Lekka xerox ka·e ra·nano light-ko off ka·e kata. Mo, inda chingade mobile donga maina kena photo ka·e ra·bajok. Facebook-rang watatjok, na·song nikchongenggen. Uako Governor-ni assent-ona, ba Governor-ni uiataona, ba Governor-ni approval-na watataha. Ua watatpilaoni i·bajokode, Garo customary law bimangpilgnok. Unode an·chingni nokmechikrang, an·chingni ambini, amani chiga, songrang, maiba dakgipa chelchakaniode, on·titide, dingtanggnok. Uni giminsa, da·alo, ia Bolong Gitoko, chinga CB-rangsan ong·ja, unit-rangsan ong·ja. Na·simangni songni manderangko, loskorrangko, nokmarangko, ja·del bolchagipa, gisik seng·gipa, urangko okame, na·simangni suggestion chingaba nanga, na·simangni uiatani, na·simangni see jote on·ani, uko chingada nangenga. Chingni aganako knae gakku dake, jakpa jakpi kusi ong·e nokchi angpilbo ine chingade na·songko okamja. Indiba na·songko okamanide, maiba dakgipa issue-rang, ba maiba dakgipa neng·nikanirang dongenggen, A·chik songo, hai uko ra·bana ineming chingade miksonga. Uni giminsa na·songko dapet dapet sing·a, hai na·songba aganpabo, hai na·songba gilpabo, hai on·pabo ineming chingade agania. Uni gimin, darangba mamungkoba chanchigija, A·chik a·songko chelchakna nanga, uni giminsan District Council-o dongenggipa niamrangko niatgenchimode, 1957 regulation, amendment-ko niatgenchim ong·ode, gipin jatrangna bading chiwalaniko daknade niam donga. Indiba an·ching A·chik jatrangde business-ko ba bading chiwalaniko dakanide, an·chingde niamrangko ma·sigenchimoba dakja. An·chingde an·tangtangni trading license-kon lease-o pale cha·toka. License man·bajokode, ua maiba dakgipa bimingrang manderangnasa on·eming lak 1-na, lak 2-na, bilsi 10-na, bilsi 15-na lease-o pale agreement see on·a. Uni giminsa an·chingni A·chik a·songo gipin jatrang nape bading chiwalaniko dake an·chingni District Council-o da·o ia obostarang ong·enga. Uamang an·tangtangni kam ka·rimgipa officer-rangna dolmaha on·na man·jaengjok. Dolmaha gri, bilsisa ja 8. Ja 18 kam ka·engjok, ja 16 kam ka·engjok. Bi·sa di·sa donga, maichi poraiatgen, maichi skiatgen, maichi nokdang dakgen, maichi bia ka·gen, maichi derechu surechu ba·gen. Bisongniba chanchianide soka. Uni gimin chinga Superintendent Taxation-ni madamko gronge golpoe, ian dakgipa license gri kam ka·gipa manderangko rim·na ba fine ka·e uamangko punishment on·na, chinga miksonge, Taxation-ni Superintendent-ko gronge golpo ka·e, CM baksa golpo ka·e, memorandum on·e, chingaba donbaha. Bisong basako reply on·gen, chingade gure sengnapja, chingade re·gen, dogen, aro am·rikgen. Jedakode an·chingni gamjin an·chingon dongchina, A·chikrang man·e cha·china, dange rochina, nokdak ba·china, uni giminsa ahamde aham, A·chikde A·chik ineming chinga dona. Jedakode A·chikni issue-ko, A·chikni neng·nikaniko, A·chikni mikkangko, chinga mikchi ong·atna sikja, niniatna, grapatna sikja, skimatna sikja. Uni gimin chinga an·tangtang chononi, aba chikriklanin, chononi poraibaon nikenga. Saoba maikoba paljokode, gli ra·rikgipan bang·a. Gong 5-na palode, gong 2-kode ra·rikengjok. Ua gipin jatrangsa, ua dake cha·giparangsa. Indiba A·chikrangde, ia gong 3-ko ra·e, koros ka·e cha·e. Da·ona kingking, ian apsan living standard ine agangen. Ia apsan janggi tanganio tangenga. Darangba de·dona man·kuja, darangba ra·dona man·kuja. Ianon dongaenga, ianon dongaenga, ianon dongaigen. Indiba dingtangatnade, nang·ni angni jakon, nokma sordarni jakon. Da·o chinga golpoengachim, West Khasi Hills-ni Assam in-charge Vice President aganenga, bisongni songo napjokode, a·kingna ba sordarna tax gamgijade, ong·katna man·jajokna. An·chingode tax-kode nangja. Ba chu botolsa on·jokode, be·en kg-sa ra·atjokode, muri depsa ra·bajokode, kusi ong·e ukon an·chingde mahari daka. Ia mahari dakanichi mai ong·gen, ukode an·chingde chanchija. Nang·ni da·alo mahari dakanichi, knalo nang·ni songna, knalo nang·ni nokna, nang·ni nokmechikna, ambini chigana, amani songna neng·nikaniko ra·baenga inede an·chingde nija. Uni gimin, dingtangna nanggen, chanchianirangko apalatna nanggen. An·chingde iasan ong·ja, a·gilsak donga. Tikrikilla Bolong Gitokni paksachiba a·gilsak donga, Meghalayani paksachi a·gilsak donga. Uarangchi re·e doe nikgenchimode, an·tangtangni a·ako chigako maidake bisongara kimkimate donengachim uko nikna gita man·gen. Na·simang news-rango nikenggen. Ia Citizenship Bill pass ka·jokode mai ong·gen. Viral video-rangko mesokenga. Uarang donga. Fencing ka·gipa border-kon ga·bate gadoe katbagnok. Unode an·chingni a·ade chigade on·jaoba on·na nangaignok. Uni gimin ianaba an·chingde mikrakna nanggen. Ianaba an·chingde kam ka·na gita nanggen. An·chingni politician-rangko ka·donge dongaigija, an·chingni MLA, MDC-o ka·donge dongaigija, an·tangtangba kam ka·na gita nanggnok. An·chingde vote-kon palmane cha·jok. Saniba 500, sanaba 1000, sanaba 2000-na palmanjok. Bisongde iakode sandina am·nade dakgriknade re·bajawaha. Maina nang·ni ku·rangko na·ade gimataha. Assembly-chi je MLA-en, MDC-en iange agangenchim, uade nang·ni ku·rangsachim. Na·ade unasa nang·ni jaksiko sikdepe biko cheatachim. Indiba uade nang·ni ku·rang ong·jaha. Maina na·ade nang·ni ku·rangkon pale cha·manjok. Uni gimin, nang·ni vote, nang·ni ku·rang, iako gimatani gimin, biade nang·na aganchakna iangjawa. Nang·ni neng·nikoba, nang·ni grapoba, biade nang·ko sandibajawa. Indiba, an·ching A·chik tangtang kam ka·na gita nanggnok. Ahamde apex body, na·simangni complain-ko, na·simangna kam ka·na, jatna a·songna rikna, jatko a·songko re·dilna, mikkangchi kam ka·na chingde dingtang dingtang issue-rangko an·tangtangan sandie, an·tangtangan am·e, niroke chinga kamko ka·enga. Indiba iano chingni chongipa ku·mongani na·simang baksa ong·gen. Na·song nokmarang, sordarrang, chingaba man·pajaenga, chingaba dakpajaenga. Indakgipa niam dongachim, indakgipa rule dongachim, chingnaba mesokpaode, chingaba chingni gita maikobade dakna man·gen. Chinga chingni gita sandigenchimoba, gitcham kattakode chingaba sandinade neng·a. Indiba na·song chingko dilgenchimode, na·song chingko re·dilgenchimode, chingaba ua ramako den·pee ba rama tarie re·angnade, chingaba dikdiksade nangjawa. Maina na·song gitcham manderang, pagitchamrang gisik seng·a. Panteranga bil an·chi ding·a. Cha·o cha·rakmiting, kato katrakmiting. Unasa pantekoba nanga. Society-ode, society-ko rikmitingode, nokdang dakmitingode, NGO-ba chalaibo, a·gilsakba dakbo. Indiba an·ching, an·chingni bilchisan ong·ja, an·ching gisik seng·achiba dakgrikna man·gen. Jatni pagipa siangjok bon·angjok, jeko dake donangaha, uko an·chingde gimatjana, jeko mesoke sandie donangjok, uko gimatjana, indiba uko changgni man·pilna ineming Garoland State Movement Committee-ba dakpaenga Garoland-na. Chingkoba okamatjok, Shillong-o rally ka·jok, chrikjok a·bokjok, Chief Minister-ko grongna am·o Tura bilbai katjok. Indiba uko chinga gisik saja, bina jeko on·na nanga on·jok. Mijalba aganengachim chingni President, chingni Chairman, Ahamni Chairman aganengachim, Garoland-ko on·na man·jagenchimode, Conrad de PA Sangmani depante ong·ja inema. Aida ong·ama ong·ja ukode biasa proof ka·gnok, biasa mesokgnok, biasa agangnok. Indiba chingni Garoland-ko nanga, dingtang state-ko nanga ingipa issue-de, chingaba ka·sinsin. Ianina ja·ku de·anina chingaba chingni chu·gimik support-ko on·paenga GMCS-na.